Hace un tiempo que estoy un poco desconectado del mundo de los videojuegos, que no he tenido tiempo de jugar a nada, pero sí que vas escuchando o vas viendo algunas cosillas y te vas creando como tu lista de juegos imprescindibles que tienes que jugar, y a lo mejor esos juegos no son para nada grandes lanzamientos. Y hay uno de esos juegos que tengo muchas ganas de probar y que quería compartir con vosotros. Un juego que me cautivó por lo poco que he sabido y he visto de él, por su sonido y también por su historia. Estoy flotando dentro de un velo de oscuridad eterna. Este mundo negro como obsidiana es tan pesado como las profundidades del océano, cargado con una viscosidad envolvente, con una presión implacable, un frío glacial que intenta aplastar mi piel, mis dedos, el interior de mis ojos, mi todo. Aún así, debo seguir intentando alcanzar los cielos, debo escapar de esta prisión a la que he sido arrojado. ¿Pero cómo? Siento como si estuviera en un sueño profundo. Parece como si mi conciencia se mezclara con este infinito panorama de luz. Siento como una ligera calidez por todo mi cuerpo. ¿Es este el final para mí? ¿Es este mi destino? Ahora me doy cuenta de cómo un sonido llega a mí, rascando el interior de mis oídos. Es el sonido de cigarras. Al principio solo leve y lejano, crece como una ola, acelerando hasta una cúspide, y luego retrocede de nuevo. A medida que pasa el tiempo, se vuelve más claro, más notable. Al mismo tiempo, un aire cálido y húmedo acaricia mi cuerpo entero. Es una sensación cálida y agradable. La luz a mi alrededor es tan brillante que no puedo ni abrir mis ojos. Al poco tiempo, sin embargo, percibo unas manchas oscuras, como nubes dentro del brillo. Debilitan la luz. Elevo mi mano para intentar tapar el sol. Esto parece hacer que mis alrededores sean más fáciles de ver. Me hace más consciente de mi cuerpo. Tengo manos, tengo ojos, tengo un cuerpo. Por supuesto que lo tengo. Y aún así parece como si fuera un descubrimiento enorme. Comienzo a mover mis brazos, doblar mis dedos y revisar mi cuerpo. La blanca luz brillante que me rodea gradualmente se vuelve más tenue. Y a medida que lo hace, mi conciencia sobre mí mismo y mis alrededores se aclara. Lentamente, lentamente logro enfocarme. Sí, estoy sentada. Sentada en una banca dura de madera. Un vívido color naranja se extiende ante mis ojos. Y arriba de esa vista hay un deslumbrante cielo azul, un cielo veraniego que se extiende hasta donde alcanza la vista. Lentamente me tomo un momento para mirar a mi alrededor. Aún sigo rodeada por la constante cacofonía de cigarras. Conozco este lugar. Es una vieja estación de trenes. Si esta es una estación, ¿me dirigí a algún lugar? Bien, creo que si no os importa voy a ir pasando un poco más rápidos los textos, por lo menos para este gameplay, para esta captura del vídeo, invitándoos por supuesto a que juguéis a este juego pausadamente, tranquilamente. Yo lo estoy jugando por disfrutarlo, pero más por grabarlo, para compartirlo con vosotros, pero realmente lo que me apetece es jugarlo pausado y con total tranquilidad. Parece ser que estamos como, no sé si en otra realidad tipo Silent Hill, una sala para empleados pequeña, para una estación pequeña. Parece que alguien trabajaba aquí, pero no veo a nadie ahora. Lo que parece es que, por lo que me han comentado de este juego, nos hemos quedado como en otra realidad. Ajenos, como en otra dimensión, sin saber muy bien qué ha pasado. Y el objetivo sería volver a nuestra realidad, a nuestra dimensión, a nuestro mundo. Estamos en una estación antigua, japonesa. Como decía, me encanta el sonido de este juego. La música así un poco melancólica, pero sobre todo el sonido de las cigarras. Hemos subido al tren. Las puertas del tren están abiertas por completo, pero no hay señales del conductor.
Como podéis ver, el juego no es un portento gráfico. Estuve mirando si pillarlo para Switch, que es una máquina bastante cómoda, pero por cuestión de grabarlo, por facilidad para mí, lo estamos jugando en PC. Aunque seguramente si me gusta, lo acabaré jugando en Switch. No tengo ni idea de qué tengo que hacer. ¿Hasta dónde llevarán estas vías? No sé qué demonios tengo que hacer, no tengo ni idea. No me he visto nada, solo lo que me han comentado. Escuché el sonido del juego, que es lo que me llamó la atención. Hacía tiempo que no podía jugar a juegos, no tenía tiempo. Y me apetecía disfrutar de este. No creo que haya algo más para mí dentro de la estación. Intentaré salir al pueblo. Vamos a ver el tablón de anuncios, según indica esto. Esto está en japonés, obviamente. Es como un pueblecito japonés y a mí me da como una sensación muy rollo El viaje de Chihiro. Como que se entremezclan realidades o es una zona así como más antigua, quizás habitada, o quizás abandonada, o quizás ambas cosas. Como os digo, gráficamente no es ningún portento, no es nada del otro mundo, pero es que cuando un juego es genial, y no estoy seguro de que este lo sea, pero me llama mucho la atención y creo que tiene muchas posibilidades de serlo, no le hace falta todo eso. Lo que sí que os recomiendo, si os animáis a probarlo y ojalá lo hagáis, es que juguéis con auriculares. Es, no sé, bastante envolvente todo el sonido. Y ya habéis visto que música por el momento tiene muy poca. Un poco con la intro y poco más. Pero la sensación que da es casi como si pudieses notar el calor del verano o como si casi estuvieses en este pueblo. Creo que este juego no está en VR, pero si lo estuviese sería bastante interesante. Vamos a investigar un poquito. Bienvenido al pueblo de Natsugiri. Hay una breve descripción del pueblo y un mapa aquí. ¿Realmente soy de aquí? Espero poder encontrar a alguien que me conozca. Ah, doy la vuelta y me doy cuenta de algo prometedor. Por si te quedas un poco atascado, parece que te va indicando y dando pautas el juego. Y eso está bien. Por ejemplo, para alguien como yo que está jugando un poco. Llegamos a esta librería. ¿Hola? Llamo unas cuantas veces proyectando mi voz al fondo de la tienda. Una librería muy pequeñita. El ventilador no está encendido, pero no hay mucho polvo. Pero aún no escucho ninguna voz, como si todos se hubieran evaporado en el aire. La traducción no es muy allá. Tiene algunos fallos, es una pena. Pero no es un problema grave para disfrutar del juego. De hecho, siempre podéis... Yo lo he puesto en español, como habéis visto, pero siempre lo podéis jugar si sabéis japonés o si no en inglés. Supongo que la traducción en inglés es más competente. Parece que en este pueblo hay como una leyenda de personas que han desaparecido o algo similar. Y nosotros no solo hemos desaparecido, sino que parece que no sabemos ni quiénes somos. Así que parece que tenemos que encontrar pistas para poder volver. Estoy jugando un poco rápido para poder avanzar y que veamos hasta dónde nos lleva esto. No sé si somos un hombre o una mujer, nuestro personaje, porque diría que al principio se ha referido hacia él como masculino y luego en femenino. También es cosa de la traducción. Según me ha parecido leer, tenemos que ir a la escuela. El pueblo, ese pueblecito, si lo podemos llamar así,
Y los detalles me parecen bastante maravillosos. Parecen todos como de película de Ghibli. Incluso de mi vecino Totoro me recuerda un poquito, muy anime. Dice que este santuario fue construido en el periodo Kamakura. La gente que se mudó a esta zona en aquel tiempo sufrió varios desastres y fenómenos extraños, y construyeron este santuario para tranquilizar a los poderes responsables. Vamos, se ve que hay algún tipo de leyenda o algo en el pueblo, y de hecho debe ser verdad porque aquí estamos, sin saber bien qué pasa o dónde nos va a llevar esto. Aquí hay un parque como para niños, antiguo también, muy de los 90, o incluso de antes, el riachuelo, que supongo que nos impedirá salir. Por aquí no hay nada que hacer, limita un poquito. Si os parece interesante este juego, si queréis ver más, lo dejáis en los comentarios, por favor. Y si no es así, lo que voy a hacer es jugarlo con total calma y con total relajación, que es lo que creo que merece este juego. Y creo que desde ya, por lo poco que hemos visto, os invitaría a hacer lo mismo. Me gustaría que los árboles y las plantas se moviesen un poco más, porque si te acercas sí que parece que se muevan más. No hay nada que hacer en esta dirección por el momento. No me deja pasar. La estructura parece un poco limitada en el sentido de que tienes que ir a la escuela y tienes que identificar la escuela e ir directamente allí. No sé si estará por aquí. No parece que pueda abrir ninguna puerta. Y está muy bien porque es muy rollo japonés, pero precisamente en cuanto a las indicaciones y demás, cuesta saber qué tienes que hacer. Yo pensaba que, por lo poco que me contaron y por lo poco que vi de la intro del juego, el tren se accionaría y ibas cambiando quizás de estaciones, pero parece ser que por lo menos la parte principal o la primera parte de la acción va a transcurrir toda en este pueblecito pequeñito. Así que no sé si está cambiando el clima. Aquí hay como una hoguera apagada. Y esto... Estos detalles están muy bien. Pero no encuentro la escuela. Así que, bueno, supongo que habrá que ir por aquí. No, esa dirección tampoco es. Unos cazamariposas. La escuela debe ser esto. Pero no me deja entrar tampoco. Así que, no sé, la estoy volteando a ver si encuentro algo, pero... Lo que ha pasado también es que me he saltado alguna parte del texto y parece que quizás era importante y había alguna pista. Muchas veces la gente se queja de que los juegos duran poco. Mira, a lo mejor por aquí podemos ir. Pero se puede ir, pero no es el momento de ir por ahí. Así que no nos deja. Parece que no se puede. Decía que muchas veces nos quejamos de que los videojuegos duran poco, pero es que los jugamos como a saco por terminarlos rápido y empezar otro. Y es bastante lamentable. Antes
Yo recuerdo de pequeño que tenía un videojuego y lo aprovechaba al máximo. Y hasta que no lo terminaba, o por lo menos si no lo terminaba, le intentaba sacar todo el partido antes de tener otro, porque no tenía otro. Era eso y aprovecharlo. Y ahora lo tonto, tenemos tantos juegos, tenemos tanto de todo que no aprovechamos las cosas. Y este es uno de esos juegos que creo que está hecho y concebido para jugarlo con calma. No como estoy jugándolo yo a lo loco, que quiero mostrarlo con prisa si estoy perdiendo más tiempo que otra cosa. Pero tampoco para jugarlo así muy rápido, de termino, veo la historia y se acaba y me voy a otro. Natsugiri es el nombre del pueblo. No sé si existirá realmente, yo entiendo que no. Luego le daré un vistazo y lo buscaré en internet. Ahora de momento me conformo con encontrar la escuela o, si es la parte que hemos visto, poder acceder a ella. Ahora sí que suena una música de fondo muy melancólica. La escuela tiene que ser aquí. O no he pulsado yo bien, o no sé. Estaba investigando un poco. Me ha parecido escuchar algo. Aparte de esta niebla, que parece que... No sé si es como niebla. Va como... Es una niebla rara. No sé si es algún rollo gráfico. Pero, como veis, la luz es rara. Aquí hay algo misterioso que brilla. Y es donde tenemos que ir. No tenemos que ir a la escuela propiamente dicha. Tenemos que ir a este punto. Me recuerda un poco, en cierto modo, el ambiente a la película de Your Name, que es muy buena también, no sé si la habéis visto. Pero ese como desfase temporal o incluso dimensional, como si estuviésemos en un sitio que realmente está vivo y que hay personas, pero que al mismo tiempo está desierto o está inaccesible. Ya os digo que quiero leer con calma toda la historia y empaparme de ella. Y seguramente lo juegue más cómodo en la Switch con auriculares. Pero entiendo que estos puntos nos permitirán... Escucho un sonido mezclado con el viento y el río. Algo que no he escuchado aquí hasta ahora. El sonido de un cruce de ferrocarril. Vale, seguramente vamos avanzando a medida que llegamos a ciertos puntos, como lo que hemos hecho ahora. Sí, se escucha efectivamente el tren. A lo mejor ahora es cuando se accede al tren. Y efectivamente ahora el tren funciona.
y avanzamos, no sé si a otro pueblo, a otro destino, a otra estación. No sé si encontraremos a alguien. Es un poco raro que la niebla, si es que es niebla, por supuesto, llegue también dentro del tren. No sé si es un efecto que se ha hecho aposta, de alguna manera, o si es algo propio nuestro. Alguna vez me he preguntado si la muerte no será así. Vamos a dejarlo en este punto. Y si queréis que sigamos avanzando un poquito más en este juego, solo tenéis que dejarlo en los comentarios.